kaunti ya Nyamira awase abanyanyimbo korwase ensemo ya ebunge ya Burabwe gotoka imiye kaunti ya Nyamira bacha kirobotuki igoro yega kore ase ekiyotebekana umusacho yo maserieta Ezekiel Omenge akagere kumuita umurugyoye na magega yaye konywa eriogo nyagusira Jacqueline Omenge niye gotebekana aitetwe ase okubuturwanwa asumubiroye nabo igo mubiroye gotoka chinga kyabana babo babakorwa ase skuru gocha somutumuko asaba kumirana namakweri aye umukagero yo ni gatoka gakotogota kubwatikana no konywa erioge yo asaba gakumyokiwa gocha se enyagetari ya Nyansiongo asagendrete kurwanira obugima bwaye nabono nigo bari bamenyete ase enseme yo hanene bari barasenyomo babere bakubori wakwene kyabunanko gaya nabare emechando gati yabo ribagali okwimukya egetamukiro yetabwenderete bunekyo kyogoita omuntu muri kitkurase kaunti ya Nyamira Paul Kapokara namange korengana noroboti uru ebikoro begisegi cha nyumba niko byagendera ko babikomentekana buna bogokya nabo igo buna bokwire meyorogongo rwa gusi Nitukulia lero mambi meyekanyerokia engoto ekigotuke meye sublocation ye sise ime yebunge yega ya Burabu nigo abamenye kurasi nseme chiga babo kero moichano monene magega yomugaka aserieta Ezekiel Omenge kunyara kabaga okegora kumoito murugyo ya aserieta Jacqueline Omenge goika gokwa korosie cyane igwa abana baye bakuga umwana no kontena nkinki babo nyare bakugera ntatu mwabuko baminya iyo umwana uri atarakora iyo abana bachaka gukura bakunangira anti ncyoro kuminyoka guca gwikagati umwana bagontena incukura abantu baje mama itire umwana uyore ngo mu murobo nte incuturabekira mama cyanga itire gari busa incuturabekira mama cyanga abantu baguca banyora kore namuteye yatubusa kumubikira cyanga tumutigati abantu bacu banyore bunari tubusa kumukuru tutwanya ukura abantu bacu kolingana muna bamenye kurasi nseme chiga nigo banyara ko bakanyorege turi kurwasa abana abo barwe sukuru go ichanga somutimoko asebomera namo namakweli ayo yabo iboli babo asegotebekana maega yo mugako yiga bwenke yiga gukora mabe nere niga imukya eliogo na konywa asatuka gagotogota asenyombe yikonye amenyete ekinege ntege kongusana ase Burabu yeito gatutana korege ntumunigisa muneke ekembo be mono ke bwente ke kogikeri mono nande site ege kogera bono muntu okorire munaya nawe bwente tabwente uko toka none ngeye na chiko kwira sago kwira tubente okwira niguga tutinde ko mu ngino bieka gaiga era tinde ko sakwirwa iruki onyogokwa ni kesi ono borobo nene sana tutana korebe gisa muneke nege korengana mo nabagambi kurasi nseme chiga batebere ngatari kya matukaje igoka kure nigo kyagendera ko bagakorekana sa matuka magega ase gotebekana enkeje nigo yaberege kumenya ase ogotaigwana abantu aba bambara umana kurmaga mbaige to bisiari tukabakwanera karanso yarategana ubugambi nakore mitinyanga berega tukabakwanera kurwelio cyana koro musaiya nanya kwigukende nonye nabo nigo bono kolengana mo nabamenye kurasi nseme chigane no mugako mane gwenkeje gasireta William Makone agendera ko bagagoteba niga agendera ko bagakobasige tabana bagagokina buya ko nigo bono bororobo nene bwatigere gucha sabana bake abo nyagusira atigire nanene bali bagendera tamone sukuru oitro mwana ndo bosabosa somos bati oyo murugyo ye banga matemwa agenda seino ago itomo to pakamos redi serira banse najarunya getaja kabarwa konyo naja koyo myaka ebere kabeke mumpire yokube kuchinda ime ono rendo mana kumuita atabwat sababu ende nando mwando ngo chondo na matebyaya na kora chifanta kwa sote ndeyonsi sote chibaisano na chi kwendesano kwana konyuyo watonyi sote ndeyonsi ono rende kayete no muntu mbwataka andino yego itwa nigo abanyanyimbo kurwase egetuo ky'abanyanyimbo kyamanga bakirana sajaiga barushe mubera sajaiga aseboigo omosi PD kurwase rogongoro iga agendera ko bwagusige tabana inchi kwene kibunamba riko muke bitambikira samaboka abona ekera mababeire banyara ko bakwene kibuna nguri yabale ogosunsurana Mario mana narororo ore muntu kunyagutishia abere buya ore Rusia sinini wano borobo muntu abwate waera familia zote mbili za upande wa mwanaume za upande wa mwanamke watangamane, waone ya kwamba kuna uwiano na uhusiano mzuri. Kama haupo, ni angalau kutenganisha hawa watu kuliko kuambia wamama wewe vumilia tu,
familia ndio tunapata vifo. Ginko ripoti rigetaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurwase chinseme chigache kanyoro kengoto ebunge yiga yaburabu imeye county yiga Nyamira inchego mkuru kwa Polycarp Okara.